Hai, ripengrang sakantikon rimchaksoa ia angni Meremik Samachik TV-ona. Ka·sara ripengrang, da·alni video-de mija angni jong·gitting rang·gitik, ua bi·sako napenbana, ua me·a bi·sako rang·gitik jong·gitting man·gipani gimin ong·amo. Indakenbana uko dingtang dingtang hospitalchi ra·angaha, uako bijirang su·aha, indakoba ua namaniko man·jahamo. Ja·mano walni somoio angchi re·baenbana, indake ong·engasai, indake dakengasai, jojongni sabiside ine pagipa aganani gimin, anga uko nienbana dangdike on·aha, ua ka·sinaniko man·aha. Uni gimin, ia namani sakkirangkoba anga na·simangna mesokatna gita am·enga ripengrangmo. Aro angna phone ka·e sing·atgiparang donga. Aiao jong·gitting man·giparangde bang·batan namjane ingiparangba dongamo. Jeba ong·china ian Isolni ka·sachi ua an·senganiko man·aha, na·simang nikatna gita man·gen ripengrangmo. Ian Isolni bilara mai rongpilgipa ong·a. Uni gimin ka·sara ripengrang an·ching jekoba dakbo, jekoba ka·bo, Isolni songnok aro toromkode am·chengna nangchimota ripengrang, anga sakantikon mol·molatna gita kusi ong·a. Angaba Isolni pattigimin sambolko dangdike on·gipa ong·a. Angaba saksa nokkolsan ong·a. Angko bang·bata manderang oja ine agana, indiba oja ong·ja ne ripengrang ne, dangdike on·gipa nokkolnisa agana gita man·aigen. Indiba Isolni ka·sachi da·alo ua jong·gitting man·gipa, rang·gitik ta·rakbegipa Isolni watatgimin sabisirang ua Isolni ka·sachin an·sengna gita man·aha. Ia Isolni doke skianiara mande sakantionan, saoba sabisichi, saoba duk mikchichi, saoba okkria cha·a siachi, uandake Isolni saoara ba Isolni sastiara sakantinan donsoa donga. Indiba Isolni ka·saaniko ba Isolni namnikeniko dakenchim ong·ode, ua mande an·sengna gita man·a. Bang·bata mandean indake bebe ra·a. Saobara saniba mande skani jak ingipa kattarangko, ojarangni kattarangko bang·bata mandean bebe ra·amo. Iarangko bebe ra·genchim ong·ode na·a namna gita neng·gen ripengrang ne. Angade rakken bengchimota ian dakgipa kattarangko na·simang sakantian. Je angni jong adarangoni saoba be·eno indakgipa sabisirangko man·genchim ong·ode, ia mande ska habi jabi jawa kal·aka ingipa kattako na·simang bebe ra·genchim ong·ode, ua sabisi bilongen namna gita neng·gen. Mainanoba nang·ni na·a sae dongenggipa mande kenjakokgen aro noktangni manderang kenjakokgen. Uni gimin bang·bata ripengrangkon anga beng·a, hai indakgipa agan kenjakokatanirangko manijana aro bebe ra·jana, Isol chingko niate, je Isolni pattigimin sambolrangko jakkalan baksa Isolo ka·donge aro bebe ra·e jakkalchimotna. Angaba da·alo Isolni pattigimin sambolko dangdike on·gipasan ong·aia. Isolni bilchisa ia sabisirang an·sengna gita man·aha ine an·ching sakantian bebe ra·na gita ama. Uni gimin ka·sara ripengrang, an·ching jekoba dakbo, jekoba ka·bo, Isolni songnok aro toromko am·chengbo ingipa kattako pangnan gisik ra·na nanggen ripengrang ne. Iasan ong·gen da·alni video-de, uni gimin ka·sara ripengrang, je angni ia jong·gitting man·enbana namangani sakkiko na·simangna mesokatna sienga, je angna kenjakoke phone ka·atgiparangba na·simangba iako nikpagenchim ong·ode, na·simangba ka·dongchakna gita man·pagen inesa anga ia video-ko tariatna sienga. Nibo da·oba anga ia samrangko ready ka·aha, ua sagipa mandenan jong·gitting man·gipanan. Da·o last anga bina ra·ange on·gen. Bia namangaiaha namangade, namanggenchim ong·oba anga last bina on·e knakna. Uni gimin ia samko ra·angan baksana na·simang namangakoba nikatna gita man·gen. Hai da·ode joljol anga sagipani nokona re·anggen ripengrang ne. Ia sagipa nokona sokbaraha ripengrangmo, indakemana ia sagipa jojongo anga da·o sing·gen ne. Na·simangba knana gita aro nikna gita man·aigen, anga da·o sing·e nina ripengrang ne. Naiming jong nang·ni be·enni bakora da·ode name mansan dingtange nikaiaha? Ha? Ku·sik gimikkon name sange agana man·aiaha? Man·aiaha mo, mi gimikkon cha·na man·aiaha mo? Aro namanggen ine na·a ka·dongaiahakonba? Namang telaigen nokmo? Ante, ka·kitaba dongjaha, chika tela dakgipaba dongjahakonba? Dongjahade. Knaha ripengrangmo, na·simang ia jojongni agananiko. Ian dakgipa sabisirangko man·genchim ong·ba, ua Isolni ka·sachi namangjokmo. De ripengrang mitelbea, da·alni video-de iasan ong·aigen. Na·simang namnikpagenchim ong·ode, video-ko like ka·na, share ka·na, subscribe ka·enbana dakchakaniko on·pana, gualpanabe, sakantikon mitela, da·alni video-de bon·aha. Bye bye.